Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Jak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gamapay, amailid-lidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan a Soraya nga iti agdama kat adda iti Singapore. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Cabral family di Talasam Cagayan, Rion Kansabangan family ti Talugtog Nueva Ecija from Maricris Rion ti Qatar. Ti Biendima family from Kens Biendima ti Abra province. Ikay Dondon Udlus nga ag-birthday inton September 9, kastamot ti anak ko nga ag-birthday inton September 13 ni Kenneth Jake Odlus from Marilu Odlus iti Hong Kong. Belated happy birthday she sa layog iti September 3. Shout out iti gayam ko ani Virgie Orduña ti Hong Kong from Linda Almendra. Makablaawan pa iti Bristol family ijay Turod Quezon Isabela, kan Palikpik family ti Marcos Rojas Isabela, kan happy birthday Mauricio Bristol inton September 8. Kadagiti pamilyak di Taabulog Cagayan from Rodel Abella ti California, USA. Shout out kada Vilma Eusebio iti Saudi Arabia, Miriam Tamang from Bimbo Tamang. Happy birthday kani Manong Corik Gaho inton September 23. Kablaaw pay kani Sister Mi ani Flor Kabakongan, kan advance happy birthday kani Ana Jean Gaho Imbat inton September 16. Makablaawan ti Bakidan kan Gregorio family di Tamalagnat Pinukpok Kalinga,
Especially kadagiti anak ko ada John Lloyd, John V, kan John Paul from Heidi, Bakidan. Pamilyak di Tabanawang, Bantay, Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Makablaawan pa dagiti gagayam ko dito Hong Kong. The Brave Ramos, Alma Ramos, Flor Javier, kan Lumboy family di Taribsuan, Nagilian, La Union from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Ni katugangak ani inang Shirley Bunao, kastamot ni papangko ani Berlito Daban, pati ni lakay ko kan ti kakaiso na nga anak mi ani Benedict Bunao, kan amin ang makaamamo kanyak kan kabagyak, dita Ilimi, dita Poblacion West, Flora Apayao, from Roseline Bunao, iti Tabuk, Saudi Arabia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Soraya. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a Soraya, may saak a domestic helper dito'y Singapore. Idadak pa'y dita Pilipinas manang, may sa dayto'y a drama kadagiti kadenggak, nang rona no daytay yep-yepenak kalpasan ti pangal daw. Aklo na kamay saak kadagiti nakaro a nagladingit, idi saanen amang ngaganda ito iti radyo. Gapota kayarigan na anapukawan kami iti pagliwliwaan, apakapidutan pa iti adal. Iso nalaos ti ragsak kumanang, idi nakitak daytoy YouTube channel yo, apakangagan manen iti daytoy a drama. May sa ti lugar mi dita Pilipinas, kadagiti kakurapayan manang, kat panagtalon ti kang runaan a pagbiagan mi. Dagiti lalaki a kalugaran mi, numalpasdan iti trabaho da iti talon, pasaray agdudupong dang aginom iti lambanog, kat baliktad ton ti lubong da no agsisina da. Daksanggasat amay saak kadagiti nakiasawa iti nga iso ti kang runaan a nagbalin a parikot ken pagtayekan ti pakasaritaak, Manang Emmy. Kasayaatan no Demon Orion di asawam Soraya. Rabi una yan. Ingkagat maturugan tapno makainanaka, takunamot amapan kamanan makilabada inton bigat. Tatang, Di ka kalipay lang na erwam iti arami di asawam. Basta nakasango ng dagitipada na nga ay na, kunamlan saan dantong nga agkikita pa, taipapas dati agbartag. no apay namin nga isupay lati naklon ko idi tatang. Idinto ta nagaduda mo ta nagarom kanya. Soraya, anak ko, saan na may sublipay tinapalabas? Nga uray ka sanaw ti pa nagbabaway. Kung may sa, di naman ipakpakita di ti kina-er-er. Day tangarod kat tatang. Uray idi damo atawan a nagasawa kami. Iso nga impagarup ko no na iduma ni dado. Saan mo't gayam? Itangad dan anak mi. Nagkarumutan. Ay, anya nga rod nga'y anak. Talaga akas taa. Malaki dahin. Mapankan aginan na tarabiain. Habang numalukag di anak mo kat sa pulan na ka. Maturog kan, Soraya. Nasakit yung ulok, Soraya. Masaduta ka mapanid si talon. Anya, kasano nga rodon ngay dagiti mulam ijay? Amang ano anyan tumanan ti mapasamak no di mo mapansuknalan. Mapanmat ni tatang saan ka di? Ha? Pakibagaman gid dita, pakikita nanton. Tamapan mo't lang di bangkag. Agaway mo't lang ti bangkag may. Anya ka mo't tandado. Apay ngay ipatudon mo kan ni tatang ti panangasikaso na kadagiti mulam. Kat mulam mo't dagijay. Masaduta nga rod, Soraya. Kung nasakit ti ulok. Isosikan ti mangibaga ka ni tatang. Ta pakikita na lang ang dagiti mulak.
Isuntumot lang ay sa amapan iti bangkag. Nanang, mabisina kon. Ay, kasta ay anak. Mabit laang tairing Pasko laang daytor aramidag. Mabit laang anak ko. Wan nanang, Ni tatang mo, anyat aramidon na. awan mo't ni tatang. Ha? Anya nga awan? Kat nadala ang mat itay, saan aya? Awan nanang. Ay, napananmanan ngay ni tatang mo. Kuna na saan ang makapan iji bangkag, tanasakit ti ulo na, ken aglaladot. Ngam ita, awan manan dito'y balay. Nanang, Ala, umay ka nga rodon anak ko, tagi dasara kon. Mangal daw ta nga rodon. Tapno di mo ko tip-tip den, tibisin mo. Masurunak nga raw, itay nalabsak ni Dado nga dadya paraangan dadista. Anya aramidon na ijay tatang. Ayan niya kumapay nga eh. Awan mo ti sabali nga aramidin da nukas dya nga agdudupong da. Agisuksok bunda manin iti lambanaw. Anya? Talaga ano nagdudupong da, awanan ti sabali nga aramidin da no saan nga ginom. Agpapada da. Ni Distaw, ni Erning nga asawa ni si Payne, ni Dado nga asawa amkan dagiti agkabsat nga anak ni kabsat punyaw. Dagijay ti kanayon nga agdudupong nga aginom. Iso dati agkakabadungalan, agpapada na pa'y asadot amanggad. Ay, No di kaila pampanunutan iti apo ko. Ay, bay-bay akla kuman kung tagitimula ni Dado o di bangkag. ay, agyamanak kada kayo atatang. Tapampanunutan da kami iti anak ko. Naimbaglakit din tada kayo. Tano da kami laang asang kapamilya ti agkakabalay. Jak laamon, no anya ti mapasamak kada kami iti apo ko yo. Nagasatak anasingpet dagiti dadakkel ko. Agramanen dagiti kakabagyak manang Emmy. Tauray no kasjay ti ugali ni Dado ana ikamang kada kami, ket nasaya at latatipan nakilangan daken kuana. Siyak ti marigatan no daddo mamanang, ta siyak ti kang runaan nga apektado no kasjay akumaro ti asawak. Mababain na kunnukwa ken itatang. Tauray na singpet ti amak, saan ko maarumbeng nga ipatudon ken kuana ni Dado dagiti trabaho arumbeng nga iso ti agaramid. Ket iti naminsan anabartek ni Dado. Anya mo to, dahil ipasida mo kanya, siya Soraya. Inlambaw nga, guti ka mo tayo. Pasensya kan Dado. Sa anak ngamin anak ityenda, iso ang nagugutak laangan iti kamuti. Awan na pa isarabi, mate. Kakasyak, nagdrab-trabaho, iti talong, kalpasan na. O gutkit din na nakamulaga, tipasida mo kanya. Si kamot Dado. Itala ang matapi na sangwan ka iti kasta. Tanagado ngamin ti inlabaak. Ano? Naglaing ka pa ya, sumubat. Kaya mo arabisan ka. Ni saan Dado? Pangaasim, di nakabilon. No di mo kaya't di makabil, Soraya. Tanangam ti pan na kailangan mo kanya ka.
Jakat ako namlan asino ka sa mong sungbat. Nawatam danga! Ay nalakay, jak lang amin kayat ti makibiyangkat. Ngam danda ni jakon makapagtupol itay. Ay, katayan ni Soraya. At dada iti apukot adita sirok ti mangga. Sursuruan nan ti apukot iti assignment na. Kahit di manugang ta. Anya pa'y kumangay. Sigurado ang nakauldagan amat maturog. Ay, no saan la ko maabahas, Orcedes? Malwak ko man lang nakaturaw. Ha? Antonio, Makapasoron matin kat Cedes. Panmanon amapan ijay talon ni Dadaw. Datao matin ti makakaamo ang mga asikaso kadang itimulan na. No jakla pampanunutan dagiti agina. Baybay akla ko man dagiti mulan na ijay bangkag. Antonio, saan ta mabalin abaybay anti anak ken apukot Iso nga anusan ta ida nga anding ayon. Saan ta ida abaybayan? Anak, bumangon kan. Ta mga numala daw ka iji pagadalan. Nanang. Anak? Anak, nabara ka Apa yan ngay anak? Nanang. Talaga nabara ka Mabit lang Mga laki ti agas at tumaram anak ko. Mabit lang. Mustan nga di apo ko ta. Bakit? Ay na, nagnatulat ta tigur-igur na. Katayan ni Soraya nga'y. Kapilitan lataan na panakilabada Tano saan ka no asumaya at ti kasasaad ti apo ko ta. Ipanan iji ospital. Iso amasapol na ti kwarta. Kahit ni Dado nga'y amanugang ta. Ayan na. Hindi ka mo na panan na Antonio. Ngam nakita ka rimwar itay. Anya? Amo na ka di masakit ti anak da. Kat no imbaga amot ni Soraya itay bigat kan kwan Kasano ko maadi na amungay. Di, napanan naman nga rodan nga'y. Awan mo ti di bangkag. Anya? Awan ijay ni Dado? Awan. Kagap-gapuklaw na ijay ngumtsak nakita ni Dadaw. Orean niniwan na lakuma, awan ije bangkag. Nagkaarumutan ni Dado. Sa dino nga rudan ngay tinapanan na. Imbis ko mga adda dito, itamasakit ti anak da. Uwan no saan, agsapol ko iti pagpa-ospital ti apo ko, tano bilang. Barang na pa nagdiskitar iti kwarta. Ngata, Antonio. Barang laang Cedes. Hanggang nun napan manan si Mukbaun. Ay, jakla amon asawan. Dua nga aldaw ken tallo arabii naggurgurigor ti anak mi manang Emmy. Gaputa saan met nga agtignay ni Dado nga asawak, siya kun tinangipan iti anak mi iti ospital. Naimbaglakit din manang, ta saan pa'y analadaw ti panangi ospital mi iti anak mi, tana dengue met gayam. Kinasapulan anayalisunan iti dara ti anak mi, ta medyo nakaro ti pan nakadenggena. Tirigat na,
Kakaasi akpay ang nagsapsapol iti katipo ti dara ti anak mi. Kanidado nga ama na akatipo na iti dara, ket saan mo't amabalin nga agdonar ta nakainom. Naimbaglakit din manang ta nakasapol akmet laeng. Kabayatan ti kaadda ti anak mi iti ospital, kinasaritak ni Dado. Kapilitanan nga imuta nga kadamam solidad apakilablabaak. Tawan mo ti maaramat a kwarta iti ospital, Dado. Kat talaga kasta. Ha? Kastala ang ti ibagam kanyak? Ni, anya ko mga itigat mga ibagak, Soraya. Dado, agremedyo kamot Si siyak mutlatan ti aggargaraw. Siyak mutlatan ti agdisdis kitar. At dapay lang iti ospital ti anak ta. Amok! Ngaman niya iti maramidak. Kat saan tayo matamabalin nga apitan dagiti mula tayo di bangkag. Apay, Dado, di ka man laka di makairemedyo motan. Umutang ka motan iso. Soraya, di nakman ni baon nga guutang. Tawan tinam na mga kapangalaki ti pagbayad ko. Ha? Manumot lang nga iti mapastrag ta. Nga oray makaapit ta kadagiti mula kay di bangkag. Umdas nga raw da pagbayad ko iti utangak no bilang. Dado, apay akasta ka. At dapay lang iti ospital ti anak ta. Katamok mo. Anya pala tigayad mo nga ramida kaya. Unay kamutan. Agiremedyo kamot iti kwarta tapno ada aramatan ta. Nang runa inton masapul ton ngagbayad tayo iti ospital. Anya ngay Soraya. Adda ka din ni Dadaw. Paging Dr. De Jesus. Awan pa'y nga rod tatang. Amuna ka din nga itaarumwar ti anak kiyo dito ospital. Inyunay-unay kumutkan kwa na tatang. Imbagak pa'y amasapul tinayon tigam ko akwarta pagbayad dito ospital. Emergency room. Apay nga ron nga awan pa'y lang ngay. Emergency. Dahil nga ron ti pakariribukak tatang. Rumbang ko mga adda dito yun dayjay. Malaksid laeng nawan tinabulod na akwarta kadagiti katugangam. Adda tatang. Inyawag kanyak ti inana anang tada iti 5,000 kun ni Dado. Paging Dr. De Jesus. Kasta ka day. Wan tatang. Iso nga dalakit ti igam ni Dado nga umay dito ospital. Apag iso day di mainayon iti igam ko akwarta. Apag iso apagbayad dito ospital. Jesus. Ay, ti nasayaat. Mapanak labi ito ni tayan ti kumpare. Asinaglang dito ospital ti Pustuna. Padasag ti bumulot kan kuana. Tatinto imot ni Dado nga umay dito ti ibayad no bilang laeng. Amangan nga minumala daw ni Dadaw. Alaman nga rod tatang. Tapno sigurado ang makaruwaron itangal daw ti anak mi dito ospital. Kamot tandado. Nagururay kami di ospital. Ngam di ka pulos nagpakita. Ita, sang patanda ka nabartak diti balay. Pasensya ka ni Soraya. Nagsasabat kami ngamin kada parian daw. Isa day nagshot kami na. Ngam amumot nga itarumwar kami iti ospital. Adapay kan ka ti inayon iti kwarta maaramat iti ospital. Pasensya ka nga Ruden. Kung nakmat. Diyak mating gagara. Unay mo tanti kasta nga aramid mo. Naimbagtada na iremedyo ni tatang. Tano saan? Sigurado asaan kami kumaan nakaruwar iti ospital. Sikamot. Agungot ka pa ilang. Nakaawid kayo lang Ruden. Ayan na jay 5,000 anapan mo inala ka ni nanang mo. Nga inayon iti paggastos iti ospital. Soraya. Anya ako
Iyag mo di 5,000, taitad ko ka ni tatang. Tapno mabayadan na di binulod na nga inayon mi iti inaramat mi iti ospital. Awanan jay kwarta. Anya nga awanan nga ibagbagam dado. Nangipa na mi di kwarta. Iso nga minti, pinaginom mi kadaparian daw. Anya? Anak, ang mga nunakla at kalang iti panang papanaw mo kandidado dito'y balay. Laglagi pum ko mga agasawa kayaw. Noan yaman ti susik yaw, pasapul ang nga urnusan yaw. Amok day tatatang. Nga masapul nga ikak iti pagnakman na ni Dado. Nalabasan ti aramid na. Soraya, anak. Kan may sa, masapul nga agtignaya ko nanang. Tatang, patuluya kun ti planok. Ha? Nay, anya plano day ta, Soraya. Agabrodak nanang. Isa pa nga asiyo ta ibatik ko makada kayo ti anak mi kanidado. Diyak maitalagkan ko na. Tama nga numabaybayan na. Anak, Pangaasiyo tatang. Da kayo lang tinamnamaak. no maipapan iti apo ko may, awan ti parikot Soraya. Nakasagana kami ang mga iwan kan kuana. Agyaman ak no kasta tatang. Natalgad ti riknak. No da kayo ti ayan ti anak ko. Ang kasanong ay tigastusam nga agabrod ako nam anak ko. Huwag agpaisaw. Ni Maribet agayam ko nanang. Aday di Singapore. Iso tinangan lukoy kanyak. Tulungan na kano. Aha. Sigurado ka ka din, iti day tapanggap mo, Soraya. Wen tatang. Jakon paluspusan ti gundaway. Kayat ko ti makaurnong para iti masakbayan ti anak ko. Nupay nasakit tinakam ko iti asawak. Kinasaritak matlaeng kat nagpakadaakkan kwa na maipapan iti planok manang Emmy. Kastamatan a kinasaritak dagiti nakaikamangak kat naawatan dati desisyon ko. Timulong dapay iti gastos ko iti panangipagnak kadagiti papeles ko. Banag a pagyamyamanak met kadakwada. Aklunak amay sa kadagiti panggap ko iti panagabrod ko ket tapno leksyonak ni Dado nga asawak. Ngem aging ga itamanang awan pay la tinagbaliwan na. Ket kimaro pay ti panagbalin na nga sigun metlaeng kadagiti dadakkel na nga iso ti pagnanaedan na ita. Kanayon met nga umawag ak kadatatang kenanang ko tapno makasaritak ti anak ko. Ket uray kaskasano, mabagbaga ak akanayon maipapan iti panagadal na. Ininot meten a nakaurnungak manang. Ket iti panagawid ko dita Pilipinas, apaman amalpas ti kontratak ditoy, no sumaya at ti panawen, kayat kun ti ag for good, tapno ad-adda mabantayak ti anak ko. Nakalukatak latamet iti pan nakaurnos mi nga agasawa. Ngem siguraduak nga agbaliw nga umuna ni Dado, sakbay a makiinnurnusak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Soraya. Pagayam a Soraya,
Maysa kadagiti puor ti kararwa dagiti asawa a babae, ti bisyo dagiti asawa a lalaki. Kasta tinapasamakken ka. Agasem ta ultimo gastusen nyo kumay di ospital ket ing gastos na pay iti bisyo. Unay metten ti kasta nga aramid ti ama ti pagtaengan. Sa anak a konsentidor pagayam ko, ngam no siyak ti saludsudem, ayunak tinagbalin a desisyon mo, tapno maleksyon ti asawam. Asapay lakuma, ta mapasamak tu metlaeng, tapno maurnos metlaeng ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyak.